God doesn't call the qualified, He qualifies the called. Niya po Diyos na iduma nga mangayab, iti pinili na, tapno iti kastakat, maikasaba, maibaga iti dakkel nga ayat na, iti sangalubungan, tapno maisalakan, manipod iti basol, dagiti tattao. Okay? Hanangay nga pinili dagiti nangatong nga tao. Hanang nga pinili dagiti mamasirib nga tao. Hanang nga pinili dagiti attorney, dagiti celebrities, politicians, ken daduma pay nga mamasirib nga tao. Numan pay ada dagiti sumagmamanuta tangay ayaban na. Okay. Ngem kaadwan ijay Biblia. Ti pinili na ket dagiti nga nababanga tattao ayaten nga kakabsat. Isu nga ni Moses ditoy ti maysa nga inayaban na ket maysa nga nababanga tao. Okay. Non pa ni Moses ket dinmakkel ijay palasyo. Ngam makita na nga Hebrew isuna haan nga Egyptian isuna. Isu nga idiga agap apa iti maysa nga Hebrew maysa nga Egyptian. Tinulungan na DJ Hebrew, pinatay na DJ Egyptian. Nung nagbalin iso nga dakos. Saan nga pinati DJ Hebrew? Okay? Iso nga tapno iti kastakat itarayan na iti dusa, iti panampatay na iti Egyptian. Tinmaray ijay Midian. How many years iso na ijay? Anya iti inadadal na ijay. Saan nga sinmaya at iti kababalin na, iti panangkita na, iti bagi na ijay. Nudigat baka kinmarkaro pa eh. Okay, 40 years later, inayaban ni Apo Diyos, ni Moses. Okay. Gaputa ko na ni Apo Diyos, nangag ko iti sangit, kararag, dagiti tattaok ijay Egypt. Sikati pinilig, tapno mapan mo, isalakan isuda, tapno umay kayo dito yung bantay nga agdaydayaw kanya. Okay. Dagiti Egyptians, isalakan na kano. Isu ti pinili niya Apo Diyos nga mangisalakan kadagiti Hebrews gayam. Sarakan na dagiti Hebrews ijay Egypt. Isu nga intiin may iti panunot ni Moses. Ayatan nga kakabsat. Sino ako man? I am not qualified. Haanak na qualified. Haanak dijay nalaing masirig nga tao. Haanak nga DJ soldado nga kayak na isalakan isuna. Haanak nga DJ napigsan. Isu nga he is questioning DJ identity na. Okay? Nakasjayak mo't lang ay. Idi nga inayaban nak ni Apo Diyos. Nagsalulsudak mo't lang ka ni Apo Diyos. Gaputa siya sa anak nga DJ masirib nga tao. Murugiti elementary, among dagiti classmate ko dito iti elementary, high school amuda, so nga nasdao da idi nga nagpastura. Okay, nasyakat mabutbutungak ijay recitation. Isu nga jay apelyido nga Vicente ket kay ko ta pinakamaudi. Mga 70 kami iti maysa nga section. Isu nga no recitation kanayon nga sa anak nga maabutan ket kayat ko. Okay, hindi nga nag-ispilak iti kolehiyo. Okay, in shift ko DJ architecture, napanak iti geodetic engineering. Amo yung in drop ko iti English to, gaputa reporting DJ. Agsaw ijay samuanang kasjay iti kasjayak ka baba katabud. Han ko nga kayang agsaw iti jay samuanan iti tao. Mabut-butungak. Anahan nga diriso ti panagsaot. Stammering lips. Orejay Filipino. Agaramit ka iti tula. Mapan ka ijay sango. Itulang ay Apo kabut-butang ko dayjay. Kasjayak. Isu nga ideyaban nak ni Apo Diyos. Apay nga syakpay lang kasi met lang ti salusod ko. Why? Masapol nga iti pastor. Masapol nga nalaingag saon. Isu nga saan nga syak. Isu nga makitkitak nga iti bagikan ni Moses. Nung kuna ni Apo Diyos, who I am, kuna ni Moses.
Ngam kunana I am with you. Adda akin ka. Isu nga ti sumarunong nga sa lungsod ni Moses, who are you? Sino ka ngay? So nga naanos ni Apo Diyos nga mangsungsungbat nga iti sa lungsod ni Moses. Sino ka nga ibagak kadakwada? Okay. I am who I am. Kayat nga sawon siyak kanayong nga dakin ka. Kayat nga sawon siyak iti pigsam. Kayat nga sawon siyak iti mangtedkin ka iti sirib. Hallelujah. Adda nga kanayon ken ka. Siyak ti mangisalakan o sareng ka. Agarami dak iti nakaskas daaw. Okay, who are you kunanay? Ken maikatalo nga excuse nungay sa andak nga patyon. Ijay ngayon baga ni Apo Diyos nga inyati adakin ka. Okay, sarukod. Ipurwak mo dahi nga sarukod. Inpurwak ni Moses. Nagbalin nga ulog, nagbutong ni ulog, ay nagbutong ni Moses. Kaya't nga tumaray, nung kuna ni Apo Diyos, tiliwom ijay ipos na. Ido nga, idi nga tiniliw na ijay ipos, nagbalin nga sarukod. Okay. Ikabil mo pa edi kastati aramidok kunana. Ikabil mo day tang imam ije bosum mo. Okay. Idingen kabil na inikat na puro leprosy DJ iman. Isublim ije bosum mo. Okay. Idingen sublim inikat na nagsubli. Awanan ije leprosy. Kasta ti aramidok. Isong nga naanos niya Apo Diyos nga nang sungsungbat kani Moses ayatin nga kakabsat. Adda pa iti sumaruno. Sa anak nga nalaing nga agsao. Kasi ati ririk mo't lang kani Apo Diyos. Sa anak nga nalaing nga agsao. I have an stammering lips. Handak nga pa dyan. Hallelujah. Nyati ko na ni Apo Diyos, sino iti nagaramid? Okay. Sino iti nagaramid aya itingiwat mo? Sino ti mangaramid nga mute iti tao, umol iti tao? Sino iti mangted iti mata kadagiti tao? Ay haan aya nga siya. Okay. Isu nga naanos ni Apo Diyos, siyak iti nangted tingiwat mo. Siyak iti nangted iti pigsam. Isu nga saan kakadi nga agdanag. Amen. Ada pa iti last nga excuse na. Agbiro ka kadin iti sabali, haan nga siyak. Agbiro ka iti sabali. Ito sumbat ni Apo Diyos. Okay. Adda ni Aaron na kabsat mo. Isot tumulong kin ka. Okay. Iso nga ayatin nga kakabsat kas jayak met. Sa anak nga DJ nangatong na tao nagsalud-sudak ka niya Apo Diyos. Ngam I am here. After how many years? Nagtalo ka niya Apo Diyos. Nagadungan na naglabasan tayo. Okay. Dito iti ko ayab ni Apo Diyos. Ti ayab ni Apo Diyos kat sige. Kaslangay mayat no mamingsan. Umay ka tamangas kasaba kakaslay ka ni Moses. Isalakan mo nagmayat ni. Nagmayatan ti mangisalakan iti adu nga tao. Ngam iti panangisalakan na there are so many roads, mountains, challenges nga mapadasan kasjay gayam iti panagbalin na Kristiyano adu iti malasatan tayo nga kasjay mutlaang kadagiti Israelitas nga umay kayo mapan kayo iti lugar ijay Canaan, a land of flowing with milk and honey. Kasla nagmayat sige mapan tayo dyan ngam saan dang amo nga nagado iti pagnaanda. Okay, mapan magnada ijay wilderness. Kaya ijay papanandang nga lugar nga enkarin niya Apo Diyos, adagayam tinagyan ijay. Adagayam nagijay higanti ijay. Giants ijay. Nga masapol nga abakon da.
ito nga nasursurok nga iti ayab ni Apo Diyos is not easy. Ngam ti kari ni Apo Diyos, I am with you. Ada akin ka. Iso nga kasdi ti minsay kada tayo nga Kristiyan. Apay nga kunana nga maadan tayo iti inaldaw nga pamati. Gaputa adu nga adu iti mapadasan tayo. Amen. Iso nga adu iti napadasak. Ngayon na nga ayabanak ni Apo Diyos nga kastoy nga mga saba iti social media kat may nga ministry nga ayab na kanya dito ayatin nga kakabsat. Iso nga iti may nga lesson dito ayatin nga kakabsat. God doesn't judge people the way that other humans do. Okay. Iti tattao i-judge da ka, ijay kitahan da ka, kasla siyak, awan, nga mabalin ni Idrin, ijay sagpat. Gaputa, saan nga taraki da ijay nga tao. Ijay sagpat kat masapong single ti mapan ijay. Ijay sagpat kat basit ti membro ijay, saan na nga kaya, nagbalin nga pastor ijay. Okay, kasi dyan iti judgment ti tao. Okay, ngam in mayak dito nga patsok nga ni Apo Diyos iti nangi baong kada kami ay in my family. Kat nag-invite kami dito 2011 tata 2025. Almost 14 years nga da kami dito saan da kami nga binaybayan. Kat nagbunga kami pa. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Isu nga ni Apo Diyos saan na nga i-judge datayo babaon iti panangkitan iti tao. Okay. Naidumaya. Your worth in value are not dependent upon how well you speak. DJ balyong ko ni Apo Diyos hangay nga maibasar ijay panagtaktakder mo, ijay panagnam, ijay panagsaom, nga kas panangkitan iti tao. Ayatin nga kakabsat. Before you were born in this world, pinili da ka. Saan mo pa nga na-improve, nga sikat at napigsa ka, awan pa iti-improve mo ko ni Apo Diyos. Ngum pinili da ka. Okay? Ayatan nga kakabsat. Romans 8:32. Who did not spare his own son, but gave him up for us all. Kasi iti value tayo. Okay? Ti value tayo ko ni Apo Diyos. Ni Jesus. Agasam DJ nga DJ mismo nga anak na. May sang anak na. Inted na. Gaputa si kakit na banol ka. Nabanol ka han nga DJ panang banol ti tao. Isu nga God values you. Nabanol ka iti sangwanan ni Apo Diyos. Okay. Inted na kada tayo, how will He not also along with Him graciously give us all things? Hallelujah. Ayatan nga kakabsat, tiday ito nga bundaway. Nabanol ka iti sangwanan ni Apo Diyos. Haan nga gapu ijay inaramid. Ngam gapu ijay inaramid ni Jesus. Sinuak ko ma. Diba? Agsalusudak nga, sinuak ko nga bayadan ni Jesus itinapatag na dara na. Nangina ti dara ni Jesus. Daran to pa iti tao, nangina. Okay? Nangina awan iti makabayad, makaisu, makapada. Ije dara ni Jesus. Ngam, inbayad na kanyang. Kaya't nga sa una nabano ka. Kat nung nabano ka, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kaya't da kamot mausaran.
Iso nga iti nga mundaway. Agtalot tayo kanya Apo Diyos. Agres tayo iti dakkel nga plano na kada tayo. Haan nga plano ti tao, haan mo nga plano na para